ilulissani aasarpoq. Iluliarmiullu illuqarfiuava taatungaani sanaartortoqartoq miluginiarsimassavaat. Qattunerup ilaanni ulapaartoqarpoq. Ukiut arlallik pilersaarusiaq maanna ilusinikkiartuaaleqaa. Rialtaaniap avannaata kommunia aamma namilersultik uqartussat suleqatigalugit ilulissani kangiata illorsua sanaartulequttorpaa. Maani nunaqavissut ilisimatuut takornarissallu ilulissat kangiata asseqanngitsup nunarsuarmut sunniutaaeqanimut paasisassarsiorfigisinnaangussavaat. Piffissarli kinguartilaariartigu. Ikiluaristi. Sammen der skal vi markere, at vi nu for alvor tager hul på byggeriet af det her fantastiske isfjordscenter i Ilulissat. Isumaq kommunimingaannerniku assiingitut isfjordscenter pilersinneqarnikuungaluart massakkiisami realtaania suleqatsingalugu tismassakku suliarpiviusungup. Mest af alt så håber jeg, at vi alle sammen bliver lidt klogere på naturen, lidt klogere på isen og på kulturen og på historien. Alt det, som der bare ikke findes mage til noget andet sted på jordkloden. Isfjordscenteret bliver jo den fysiske ting i en meget, meget smuk konstruktion tegnet af Dorte Mandrup og hendes dygtige team, og som jo i virkeligheden bliver et sted, hvor man kan komme ind, og børn og voksne, lokale og turister kan mødes i en fortælling om, hvad isen betyder i et lokalsamfund her, men også for klimaet for os alle sammen, uanset hvor vi bor. Vi er her jo alene som en medvirkende part i en anlægsfase. Hvis ikke den er bæredygtig, også efterfølgende i en driftfase, og nogen, der tager ejerskab til det, så kan det jo være ligegyldigt med at lave tingene. Så for os er det langsigtede partnerskab, det at få ejerskab til tingene, fuldstændig afgørende. Realtaania qottavingorissuarportaam anigasan amerlatingisunik tunissutiqarmat uqaatingivan ila kuyasinnerusumuu inna anigasaleisartik массаккуллу таама аваннарпаситсигисуми аттаат кисиартааллуни илулисса эққаанилу пилерситсин писимасу таамаама асулииннаангила уна пилерситақ Issittup ukiusarnera sorraatsuummat sanaartortussat aasaanerina piffissaq atorluartariaqarpaat sanaartorneq aaliangersimaqqissaartumik ingerlanneqartarpoq. Alting skal passe på millimeter. Tænk på de huller, vi bruger til søjlefundamenter her nu. Hvis de bare er 2-3 mm ude af kurs, jamen så kommer bygningen til, så alt det, der skal ovenpå, det passer ikke. Det kan ikke få til at passe. Så der er meget små tolerancer i byggeriet. Det er der udfordringen, den ligger. Hvis I kan se, der er en masse byggeri herude af, der er også sat hegn om, det er fordi man er i gang med at bygge et stort isfjordscenter. Og det bliver bygget som sådan, så når man kommer gående på gangbroen, så er det nærmest som en bølge, det her hus, så man kommer til at kunne gå op på taget. Aap naqavissut takornarissallu sanaartortoqarnerani utaqqilартариақассаппут. En del af den måde, bygningen er placeret på og formet på, handler om den bevægelse, hvor man kommer indefra. Man kan ikke se isfjorden, kommer ud igennem huset, og så får man det der kæmpestore view ned, det der fantastiske kig. Og så bevæger man sig tilbage igen, og så kommer man ud på stien.
Den anden del var på en måde at sige, hvad nu, hvis vi kommer her hver dag, vi er lokale, vi skal på en måde kunne bruge det her hus også, selvom at vi ikke skal betale billet for at komme ind. Så det at kunne komme op på huset og op på toppen af huset og bruge det næsten som sådan en landskabsbakke, og så se Isfjorden derfra, og så bevæge sig ned på den anden side, og så ud på stien. Så det er to af de vigtige ting i formgivningen af, hvorfor huset ser ud, som det gør, og ligger, som det gør. Takornarissak amerliartuinnartut pingortitarsua una assaqinngitsoq takorusuppaat. Takusarli tupinnangaartoq aamma ernumatittivoq. Tamannalu ilulissakkingerlua kiisalu nunattasernersua soqutigineqaleraluttuarneranut teqqutaaqataa. Aap nunarsuup sidaannaa kissatsikkiartupiloorpoq. Tamanna aamma peqqutaalluni ilulissakkingerlua soqutigineqarluarpoq. Ilulissakkingerluaniit ukiumutserneq sassafooqupik kilometerit aniasarpoq. Sinilliutissagaanni assigaa istiarningit minuttimut 5 milliardit anisarpata. Imaluuniit aatillugu imeq uisaap ukiumut atuineratut annertutigisoq. Ilulissakkingerluaniserneq aakiartupiloorpoq ukiuni lukiunglerni killinga tunuaruissuarsimapoq. Ilulissakkingerluani sidaannaap allangornerata malunniutai ilisimatuunit soqutigineqarpoq. Takornarissallu kingerluk tusaamasaq namminneq qanimut misigerusuppaat. Sanaatorfimmi containerit sisanik imallit tigiupput. Peter er meget optaget af præcisionen i de ting, der sker lige nu. Ikke? Altså, det er jo den store udfordring, at det er præcist det, I laver herude på byggefeltet, og det er præcist det, de laver i Danmark, ikke? Og tingene, de jo passer sammen. Sanartorna nariinnaassaskipparittoriuam kisiauna ukutitartaasartu eqqarsaatigismermi uppik mikiartornaan taaman sulun siaarai tastaamanna illutaa tamaan isikkoqarpo sunangua tamaat toqqaviusinnaasu tassani immikkorami tamarmi immik normoqarlut tamaam tassani miissoqqisaatarparpo sunangua tamaan Ataqatigisaarineq pingaaruteqarluinnarpoq. Ingammik sanaatornermi atortussat avataanit tikiussaammata. Sisat Sverigemersuusut Danmarkim kiivimi suliareqqinneqartut aayukku. Sisattamarmik immikkut iluseqartinneqarput. Kinonna svaiserneqartarput puassuttunnartillugit. Kikiassat qalerutисsallu katiserneqassapput. Suuttamaasa eqqoqqissaatariaqarput. Katitigassat assigiingitsut 6154 taakunanilu 2089 immikkuullarissuullutik. Ааllaqqaataaniit nakkutieqqissaatariaqarpoq. Galvaniseeriinerup kingorna sisat misissoqqinneqassapпут
Sisat ungasissumut assartuassaamata kukkuner ataaseq sivisuumik kinguaatortitsinnaamo. Taamaasillutik sisat containerimut portorneqarsinnarlutik nunatinnut nassuunneqarsinnaangorput. Toqqavissap uumap sananaqartup ungasingisaani алларлуиннармик сулиақартоқарпо. Der var nogen, der sagde til mig i dag, at isbjergene tidligere klarede meget højere. Men jeg synes, de er meget store. Altså. Det er meget tidligere, er meget højt. Ja. Og større. Var det det? Nu de kunne de kører til kaner. Udstillingen på Ilulissat, det er ikke kun et sted for turister. Det er et sted for alle. Jeg tror, at nogle gange så glemmer man måske, hvad man har omkring sig. Og man glemmer måske at være stolt over det, som man har omkring sig. Sådan gør jeg selv i hvert fald, der hvor jeg bor og hvor jeg kommer fra. Naak Ilulissat ilitsoqqussarialuarlugit kangiata illorsuа pillugu ilimassulluartoqarpo. Ilisimattu paasinikuusa uppaasinikkuungisangut masinlaagu qaqqummeqsittilaa taammaalakkaqtaang illoqarpitsinniila soarpimmiоq qateqartarpu ааллариааннаангиттуни асимут таавал имаат qimуссериааннаангиттуни кангианут соқ ас мангалуна ааллариааннаангиттума тамаккуилуақутигисоо юссуа тамат нериутторюу илаатингеққарсартарта камалаатингиттигиақатиг қақунгунаммарниақто қангалититартаарникууа. Det er et mødested. Det er et sted, hvor man får lov til at være og møde, bare til at drikke op kaffe, tale med hinanden, eller møde en forsker, som fortæller noget, eller møde måske vores ven, som har hjulpet os i dag, altså en fisker, som kommer ind og fortæller noget. Hvordan gør vi, når vi fanger dem op? Skal vi bare samle dem op med hænderne, tænker du? Eller det tror du godt, vi kan? Okay. Prøv, hvis du kører langsomt, den sejler langsomt. Den der, tror jeg. Er den? Pas nu på. Perfekt. Den er lidt fladere, end jeg troede, men den er meget fin. Den var super god. Den er som et helt landskab i sig selv. Det jeg skal gøre med dem, det er, at vi skal scanne dem sådan i digitalt i 3D, og så laver vi en form, og så i den form, og så puster vi glas ind i formen. Når de kommer så ind i udstillingen, så bliver det sådan et landskab af de her forskellige stykker af is, som får genstande i sig. Små genstande og hologrammer, som fortæller historier. I det her rum, inde i bygningen, hvor udstillingen skal være, kommer der masser af dagslys ind. Og vi forestiller os, at sollyset får lov til at brydes gennem glasprismerne og blive en del af et udstillingslandskab, som man som besøgende vil opleve. Jeg kunne jo aldrig have tegnet den her form. Når naturen skaber den form, som vi får ind i udstillingen. Sanartorfiup avannaatungani misissuinerit nutaat takutippaat allanik aamma unammilligassaqartoq. Der viste sig, at det fjeld, som huset skulle funderes på, det var ikke så meget fjeld.
Men det var derimod nogle store fjeldblokke, kan man sige, som lå sådan delvist indhyllet i jord. Det var simpelthen ikke teknisk forsvarligt. Alene af den årsag, at der kan komme vand ned omkring, og så når det fryser til is, så kan det faktisk løfte bygningen. Og det kan man jo egentlig først se, når man begynder at grave i tingene. Så der var kun én ting at gøre, det var faktisk at delvis springe det, og så køre alle de der klippeblokke væk. Og det tog jo noget tid. Maanna sanaartortut sapaatit akunnerittallimat kinguaattoqqasut angumersiниarsaripput. Nogle udfordringer i forhold til de aktuelle koder. Immikkut pilersaarusiortoqartariaqarpoq. Ukiorpammi issingaatiarlunilu apisussaavoq. Vores hovedentreprenør heroppe, KJ Construction, kender jo det her som sin egen buksalom og har bygget en masse her i byen og i området heroppe. Så han ved jo ligesom, hvordan han kan forlænge byggesæsonen. Angumerissaqaqaarli. Igalaat 300 asiingitunik ilusillit ikkufiit 600 atorlugut ikkussortussaavaat. Sequmittisoqarpat Danmarkimut sanatitseqqaarluni ingallaqqittoqarsinnaavu. Illorsuassap qeqqatanalaa matusussaavoq ilualu ukiumut sulifiineqarniassammat kiassarnaqarluni. Rialtaaniap sanaartornerup ingerlanerani illussaarsuup naammassiguni ilusissavia pillugu saqqummiiniarluni qaaqussigu. So, jetzt sollst du hier ein Foto machen. Dann kannst du es bei Instagram da hochladen. Illit ilulissaniikkuit sanaartornerup ingerlanerapillugu malinnaatitteqataasinnaavutit. Kengiata illussarsua 2021 atoqqaarfissiorneqarnissaatikillugu TV-ikkut internettikkullu malinnaasinnaavutit.